maũndũ ma kĩũtongoi vamwe na maendeeo, ĩla mena ũtonyi wa ũtongoesya mwene nthĩ nesa. Aũme ngũmwony'a maana ma party leader, nũndũ yĩĩ nĩyo ya mbee Kangundo tũkũsola syĩndũ. Ithyĩ Kangundo taĩ kw'o na taĩ nguma, lakini mũndũ ũme kwĩkala vandũ makatũsamĩa na maitũtea, Kangundo itũ yesosyoka ĩtina. Kangundo itũ nĩkyo kĩsio kĩla kyekwetye kaawa. Kaawa wasamĩiwe na ũme, o na waĩmata wĩkala yĩia Ngai nĩkata. Lakini taema ĩpanga with a progressive idea na strategic ya ũtethya isio sitũ, ĩtũnga tũsyokaa ĩtina. Kwoou mbaitũ, maana ma party leader, Fabian, the MP ũngamĩte Mombasa, akekĩa kavisa ka kamũnaka, akekĩte T-shirt vau, akaandĩka party leader. MP ũngamĩte Mombasa na kyama kya GDDP. Ve ũngĩ ũngamĩte Kisumu, na ve ma MCA kũndũ na kũndũ, na kũu Kangundo kwĩ ma MCA maũngamĩte na kyama kya GDDP. Yu nĩũendee na ũthingĩlĩla vata wa ũmwe nthĩnĩ wa atongoi ala meũvikĩĩa na ũnyuvwa. Aiweta kana we kyamanĩ kyake etha makavikĩĩa na ũkwata ivĩla, akaĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmaanywa nesa na kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, kũveta ngusanĩsyo syonthe sya ũtongoi. Na inyw'ĩ andũ ma Kangundo, mwakũnĩa kyama kĩĩ kula MCA syavĩta, kĩkanominate MCA ingĩ sya Kangundo. Na ketha Fabian aetae bursary ya 4000, MCA ĩsu ketha kanominate akwata itatũ, kanominate itatũ nĩ thanthatũ. Na kĩla mũndũ aete 1000, nĩ ngili thanthatũ. Noke Ũkamba w'onthe, headquarters ya Ũkamba yaĩ vaa Kangundo. Ĩla kũkũnwa kula, Kenya yethĩwa yeteele results sya Kangundo, nũndũ Kangundo yĩsĩkĩe yasakũaa aũme avye. Vaa ĩngĩ nĩwamenda atongoi onthe ala matongoesye syama kana kũtongoesya ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa myanya yoo yonthe kũtethya mwene nthĩ vate kwananga ĩvinda. Kwoou mũyĩwa, mheshimiwa wenyu nĩ mũnini, aneekie naĩ arejesta kyama. Mũtavyei mĩvango ĩla ĩkwendeka Kenya, masaa masembete mũno vayĩ ĩvinda. Ĩla wĩwetangya yĩmwe, elĩ, nĩkumĩla ĩmwe, tiendete, tĩtye kĩvĩla na tĩyende mbesa kũu kwitũ. Anengana cheki feki, na kĩu no nginya oke kotinĩ, oke onene cheki feki nanenganiwe va. Hakuna huruma. Mchezo mbaya wa ve andũ. Ve MP wetawa Mungatana. Na Mungatana aanangĩiwe CV, andũ makasya anenganaa cheki fake. Wamina ũkũna kula, Fabian kana Kangundo ndiketawa MP wa Kangundo, ngetawa party leader wa GDDP from Kangundo. Wĩtalwa Baba wa ODM, wĩtalwa Ruto wa UDA, wĩtalwa Jubilee Uhuru president, wĩtalwa Wiper Kalonzo wa Musyoka, Fabian Tule Amoni MP wa Kangundo nĩ party leader. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla mũtongoi yoo nĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ William Ruto nĩmatambũka isionĩ sya Kirinyaga na Kiambu kũsesenga mwene nthĩ waku kũkwata mbau ũteti woo. Ruto aineena nĩwaweta ũtongoi wake taw'o ũkatethya mwene nthĩ kwa kwaĩlya ũiiti, mawĩa kwa amũika, kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa angĩ maingĩ avikĩĩa kwosa ũsindi. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Tafadhali, naomba kura yenu. Mutatupatia kura yenu? Mutatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya WSR hapo. Harambee! Aitongoesya kambi yake ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, na ĩla nĩ yĩmwe yĩna ũtalo mwingĩ wa akũni ma kula vaa Kenya, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsya maũsũngĩo ma kula sya mawoni ala maendee kumw'a nĩ makundi kĩvathũkany'o, na ala kũvikĩa mũthenyanĩ wa wakelĩ manonanĩtye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio OKA Raila Odinga ta we wĩ mbee masembanĩ ma kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Si mumeona hao watu wanajua tunawashinda? Wamejua, and I am promising you, mukipiga kura tarehe 10, hawa watu tutawashangaza. They will be surprised at the outcome of the election this year. Vala ndambũka ĩĩ na ĩla yalika kaũntĩnĩ sya Kiambu na Kirinyaga yĩ nzikayonĩ sya mũnini ũũ wa mũsumbĩ William Ruto kũendeea kũlũlũmĩĩlya kula sya ĩlembeta yĩĩ ya Kĩĩmanĩ, na ila kula sya mawoni syĩthĩĩtwe iyonany'a ta we ũtongoetye. Ruto asyokeleela maũndũ meũkony'a ũsesei ũsakũaninĩ ũla ũkĩte na ala maendee ĩlembetanĩ yake ya mũsyĩ ya Rift Valley. Ũneeninĩ wake ayenda mũvĩa wa ũsesei ũtongoew'e nĩ Minista Fred Matiang'i kũlũlũmĩĩlya mũuo na ũsesei mĩthenyanĩ ĩtano ĩla ĩtiele nĩ kana ũsakũani kũtoiwa na ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũsakũani. Tunawaambia hawa majamaa wale wanafanya kazi katika ofisi ya rais, Matiang'i na Kibicho, we want to put them on notice that we will not accept you to incite the people of Kenya. We will not accept you to use chiefs and to use other public officials, pamphlets na mambo ingine ya ukora. Tunawaambia, we are putting you on notice. We will take action against you. You cannot incite the people of Kenya. You cannot take the people of Kenya backwards. We are from there, we are not going back. Sasa mko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya. Mumeharibu kupiga huyu William Ruto, mkimuita mwizi. Wakikuyu wakasema hakuna kitu ya mtu ameiba. Na Wakikuyu wakasema wameitwa wezi siku mingi na hawajakuwa wezi. Wakasema watasimama na William Ruto. Mkajaribu kumfukuza kwa nyumba yake, kumnyang'anya mamlaka, ati akasirike, ajitoe kwa serikali, tukamwambia akae huko ndani. Sasa mumebakisha, the only remaining card is one, to create ethnic conflict in the Rift Valley so that the people of Mount Kenya can blame the Kalenjins and William Ruto. It will not happen. Vala isyokelela kũtũla mũtĩ ĩtambya ya mũsindani wake Raila Odinga ya kũema kũvika kĩkalonĩ kya ũneenany'a wa ateti ma kĩvĩla kya ũpresident. Ruto waweta mũsindani ũũ wake ta ũte na agenda kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Ndambũkanĩ ĩĩ aiweta ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ta ĩna mũvango wa kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwa kũĩvĩa ene nthĩ ndĩvi sya card sya NHIF, kwaĩlya maũndũ ma nĩma kwa kũtheesya mathooa ma mbolea, na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. We want a clear plan, and there is only one plan in Kenya, the Kenya Kwanza plan. Our other competitors have sketches and things that people of Kenya don't understand. Hawa watu, Uhuru Kenyatta na watu yako, mumekwama. Hii project ya kitendawili has failed, it cannot work. Munasema tutakuwa na uchaguzi wa amani, jameni? Wale wanasema tunataka uchaguzi wa amani, nione. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Harambee! Kũngĩ nakw'o, mũtetei wa kĩvĩla o kĩu kya ũsumbĩ na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, nĩwatongoesya ateti ala me ungu wa mwavuli wake kũthũima kĩsionĩ kya Kakamega, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake wathana kũmina thĩna, ũtumanu, ũlũsani, avikĩĩa na ũkwata ĩvuso ya kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, vamwe na ateti angĩ nĩmatwaa kambeini sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kũya Bukhungu Stadium, kauntinĩ ya Kakamega. Wafisadi na wakombozi. Wale ni wafisadi. Unaona yule mgombea mwenza wa Ruto anaitwa bwana sijui Rigathi Gachagua. Hello. Bwana Gachagua. Kwanza, yeye ni mtu ambaye alikuwa DO tu. Baadaye Uhuru akaweka yeye kama PA yake. Ndani ya miaka 2, shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Raila nĩwathana kũthĩnĩkĩa maũndũ ala methĩĩtwe maithĩny'a mwene nthĩ va Kenya, vamwe na kũthũkũma ene nthĩ kwa wĩananu. Sisi tumesema kama wanaazimio, tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Juzi mpinzani wangu amesema ati yeye atalinda Wakristo. Nasema hapana, sio wewe ulinde Wakristo. Wewe sema wewe utatekeleza katiba. Katiba ndiyo inalinda Wakristo na walinda Waislamu, hata Wahindu yote. Sisi tutafuata katiba, kanuni kabisa kwa utawala yetu. Tumesema tunataka hii kampeni iishe kwa njia ya amani. Kuna wengine kule Bonde la Ufa wameanza kutoa vitisho dhidi ya watu wengine ambao wanaishi huko, kama Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo na Wakamba na kadhalika, ati Wakisii, ati wao wataona cha mtema kuni isipopiga kura pande hiyo, pande hii. Tunasema haki ya Mkenya imelindwa kwa katiba. Raila eatene na atongoi angĩ ta Mwandu Martha Karua, ũla nĩ mũnini wake, gavana wa kaunti Wycliffe Obeta Oparanya, gavana wa Kisii James Ongwae, na atongoi angĩ aingĩ. I want to ask DCI and all state machinery to investigate what Gachagua said yesterday regarding the disruption of elections, because I know they are planning and pretending that it is the government which is planning to disrupt election. Wanajua wameshindwa, sasa hawataki uchaguzi. Mwandu Martha Karua nake nĩwakũlya Akenya mamakwate mbau ũsakũaninĩ ũkĩte, nũndũ nĩmo matonya kũĩkĩĩka kwa oyu. Ukiona mwizi wa mali ya umma, ujue ukubali sheria imfinye, sababu amefanya watoto wako walale njaa, amefanya ukose dawa, ukose elimu na ukose ajira. Atongoi angĩ ala meatene na Raila nĩmaendee na ũmũkũnĩa maleve maikosoa mũno ũteti wa mũnini wa mũsumbĩ, Doctor William Ruto, nũndũ wa kũendeea ũmũkosea ndaĩa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Mnaona hii mkutano ya leo? Mnaona hii ya leo? Ndio mnaona baba kama raia. Akirudi Kakamega, atarudi kama rais wa Jamhuri wa Kenya, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya, ndio atakuja hapa Bukhungu kufanya parade ya military. Mko tayari? Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Mũtwaĩsya wa makoani ma ene nthĩ Noordin Haji nĩwathana kumĩlya na kũsikata ateti na ene nthĩ onthe ala makathi ũtee na mĩao ya ũsakũani. Ĩngĩ nĩwasya mbee wa atwaĩsya 200 ma makoani nĩmavundisye kũtwaĩsya makoani ma ala metwaĩsya syĩko nthũku ũsakũaninĩ mũnene. Nayo ngwatanĩo ya asili ma makoani ma aka nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũvetanga mavuthĩ onthe ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani mũnene ũkilĩlye na ũvika. Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ngewa ĩno. Mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ DPP, Noordin Haji, nĩwaweta nĩwĩyovete kavyũ kũlĩ kũthũima syĩko syonthe sya kũkinyangĩa nthĩ haki sya ene nthĩ mbee kavindanĩ na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, Haji nĩwaweta ovisi wake nũnengete maũvundĩsyo maovisa 200 ala meĩthĩwa mainengwa kĩvalũa kya kũtongoesya makoani kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kũla kw'onthe haki sya mwene nthĩ syĩkwĩthĩwa inavulũkilwe kavindanĩ ka ũnyuvani. This will allow us to bridge the gap between what is reported at the police station and what is happening on the ground during the electioneering period. And as I have said before, crime has no expiry date. For that reason, we are prepared to take our stand and to take our place in making sure that we have a free, fair and credible elections which have integrity. Ovisi ũũ wa DPP nĩwavingũa walany'o wĩ mwanya wa kũkunĩkĩla nzeve ya ũnyuvani, vala ene nthĩ meĩthĩwa na mwanya wa kũnengana maũnyungunyĩsya moo ĩũlũ wa kũla kwĩna maũvalũku, ngusanĩsyo, kana nduuthĩ syũkonanw'a na maũndũ ma ũnyuvani. Nĩ kĩkalonĩ kĩĩ vala Haji na maofisa kuma mĩvĩanĩ ĩngĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ta Haki Africa, Transparency International, Amnesty International, ĩkundi ya International Justice Mission, ICJ, na IJM, vala onthe mathana kũkwatĩanĩa kũthesya ĩseso na nzeve ya ũnyuvani. As we speak, we have about 1,200 cases that have been lodged into a portal that we are using for purposes of documenting evidence in regard to this. Kwa wale ambao wanalenga kuleta michafuko, huu ni ujumbe kwa wao kwamba mwaka huu vitengo vya serikali na visivyo vya serikali vimeungana, na huu ni mfano mzuri kuhakikisha kwamba mambo kama hayo hayatatokea. So such opportunities and such platforms allow for Kenyans to be safe enough to come forward and say that they have seen, witnessed, heard issues that are happening in the community during this election period. Whatever information we'll have here will be used in Kenyan courts or tribunals or the ICJ if it has to, or other international courts. And we are preparing ourselves for that eventuality. Thank you. Kũngĩ nakw'o, kyama kya Mwaitũ Mawokili kya kũtetea mavata ma aka kwĩ ũmũnthĩ nĩkyambĩĩsye walany'o wĩ mwanya kũtetea mwanya wa Mwaitũ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Kĩeleelo kĩnene ne kũkitĩa haki sya Mwaitũ ala meũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o ũnyuvaninĩ ũũ wa kyumwanĩ kyũkĩte. We are launching the physical and online observation center, which will provide psychosocial support, legal support, and other forms of support across the country. Kwĩanana na ĩkundi yĩĩ ya FIDA, nĩ kana kuma ĩvindanĩ ya mĩthũngũlo ya syama, ve na syĩko mbingĩ sya Mwaitũ kũnyamaaw'a kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o masindanonĩ aa ma ũteti wa kĩtaanĩ, Na yu ũnyuvaninĩ ũũ wa kyumwanĩ kyũkĩte, nĩmeyũmbanĩtye kwĩsĩla maũvundĩsyo na mawokili me mwanya kũkitĩa aki ii sya amwaitũ ala meũkitĩa ivĩla ii mwanyanĩ ũmwe na aũme. We realize that we also need to give them people we call mentors, such as Senior Counsel Martha Karua, just like Governor Waiguru. But the actual electoral process also needs to be guaranteed that as a woman, when I'm vying, I have the systems in place to guard my vote. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Vatialĩtye mĩthenya mĩvũthũ ũnyuvani mũnene ũtwaĩwe, ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya United Clergy Alliance matongoew'e nĩ Doctor Ezekiel Mwendo nĩmamenda ateti vamwe na ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩmĩa mũuo na kũleana na syĩko sya kũlua nduuthĩ ila itonya kwĩkĩa nthĩ mũisyonĩ wa ithokoo. Mwendo aneena na andĩki ma maũvoo vala ũkũnenganae livoti ya mũũngamo wa kanisa ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani wa kũlya ateti kwĩtĩkĩlana na mosũngĩo ala makanenganwe nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, na ethĩwa amwe ma ateti maikaanĩwa nĩ maũsũngĩo asu, metũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kĩ-mĩao kũmantha aki yoo vate kũlua nduuthĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ mũtavany'a Ezekiel Mwendo nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi, ene nthĩ na kanisa kwa vamwe mekĩĩthye mũuo ĩvindanĩ nthĩ ya Kenya ĩvanĩĩwe kũtwaĩsya ũnyuvani mũnene kyumwa twathi. Mwendo nĩwaweta mo ta atavany'a ma ũvoo mũseo me ngwatano na nĩmeyumĩtye kũĩkĩĩthya mũuo na kũtwaĩsya mboya kwondũ wa nthĩ ya Kenya. Na tũyasya atĩĩ, andũ maikatũmĩke naĩ ĩvinda ta yĩĩ. Ũndũ ũla ũngĩ, tũtangaase makanisanĩ maitũ kuma yu, twambĩĩe ũvoya kwĩthĩwe na mũuo ĩvinda yĩĩ, ĩvinda ya ũkũna kula, na ĩvinda yĩu yĩvĩtũkĩte, na yĩla yĩkoka. Na tũyasya atĩĩ, ũla ũkasindwa nĩ kula itaneana, naeke kũkĩlya kĩneene, nũndũ ve na mũthenya ũngĩ, na ve na mũthenya ũngĩ. Na ĩtwenda twĩ na ũsiĩĩi na ũsũvĩo kuma kwa silikalĩ. Ĩngĩ, Mwendo nĩwamenda atavany'a ma ũvoo mũseo kũũngama na ũmwe mateũvĩngĩĩswa nĩ mĩũngamo ya kĩ-ũteti, kwa kĩla waweta kana mayaĩle ũvĩngĩĩswa nĩ ateti na nĩmaĩle kwonany'a mũũngamo woo ta kanisa. Vala ĩngĩ wamĩkũlya nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC nayo kũnengane mosũngĩo maw'o mate kwĩekea ngalĩko o na ĩmwe, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkĩa nthĩ ĩ mũisyonĩ wa ithokoo. Ĩkanisa, mbĩthukĩĩsyei, na mũimbĩthukĩĩsya nesa, mboya nĩ sya mana, lakini mũikakenge mũndũ. Kava ũkamwĩa Ngai nĩwalea, lakini ti kũya kwoyu, noimũvoyea, noimũkengaa, nũndũ ũũ nĩ mũsimamo witũ ndũkamanyĩka. Twĩthe na mũsimamo ta ĩkanisa, mũũngamo mũlũmu, nĩ kenda ũla ũnũũvĩtũka avĩtũke vate kũsyokeleelwa na vate nganani. Ndũkasindwa kulanĩ ithi, etha no MCA, etha nĩ MP, etha no senator, women rep, governor, kana mũsumbĩ, nĩetĩkĩle. Na etha ndekwĩtĩkĩla, nathi kotinĩ kana kũndũ kũla kũngĩ ũtonya ũkũlĩlw'a vala kula syake siĩ. Twenda ũkũlya kĩkundi kya ũkũnĩthya kula, tũkĩkũlya atĩĩ, kĩkale kĩyĩka maũndũ ũndũ kwaĩlĩte me ũtheinĩ. Etha nĩ kula syatalwa, nĩsyonanw'e nesa ũndũ syatalwa, na mekale maitangaasa andũ maikone sitima tovoiw'e kana ta ivithiwe kumĩle kaũ ũte wa mana. Ateti ala namo maminĩte kũlika masembanĩ ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o namo nĩmendeka kwĩtĩkĩla na mosũngĩo ala makanengwa nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, na ethĩwa ve amwe meĩthĩwa mate kwĩtĩkĩla na mosũngĩo asu, nĩmathuthw'a kũtũmĩa nzĩa ila syaĩle sya kĩ-mĩao na kũkwata aki yoo vate kũlua nduuthĩ. O na ĩu wĩ o vo, atavany'a aa nĩmaweta mo nĩmatw'ĩte sila kũũngama na mũteti ũla ũkũkwata mbau maũndũ ma ũthaithi. Kwa kĩla maweta, kanisa nĩwaĩle kũnengwa ũthasyo wa kũtwaĩsya ũthaithi vate isiĩĩi kuma kũla kwĩ silikalĩ. Mũũngamo witũ twaĩtye kana United Clergy Alliance, mavasita maitũ vala mwĩ, kana mũũngamo witũ twĩnyuva andũ ala makũũngama naitũ na makũĩkĩĩa kĩla tũĩkĩĩaa. Nũndũ kwĩ o amwe makũũngama makasya kanisa kana ũtangĩĩo kana Ũklĩsto waetiwe nĩ mũsũngũ. Andũ ma Ngai, Ũklĩsto ndwaetwe nĩ mũsũngũ. Ũklĩsto waetiwe nĩ Yesũ Klĩsto mwene. Na Yesũ nĩwe tũĩkĩĩaa, tũĩkĩĩaa mũsũngũ. Amen. No nginya twĩthĩe na mũsimamo, na ũsu nĩw'o mũsimamo. Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya kuma MCA kũvika woman rep, twĩnyuva mũndũ ũla wĩna kĩkĩo kya Ngai, na mũndũ ũla ũkũmanya kana Yesũ Klĩsto nĩ Ngai. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ĩsu ya kuma Kitui ya Onesmus Kyalo nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo vanini, ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya o ĩngĩ mĩtũkĩ nĩendeeye na kũmanyĩthya. Tũtialĩtye mĩthenya ĩtano tũvike ũnyuvaninĩ, Ũkamba twelekele ngalĩko yĩva? O tũendee na kũvoovya muutĩa wa kĩũteti na mwene nthĩ kũnengwa mwanya wa kũamũa, twĩthĩwe na kĩĩkalo kĩ mwanya, ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ndongoi ya Ũkamba, ũla nĩwe ndongoi ya kyama kya Wiper na ũla ũkũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Wanakaribisha Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, Wakana ũũ wa matukũ ana, kwambĩĩa saa 1:30 wa kĩokonĩ, ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmbanĩ ya Kalonzo Command Center. Nĩ ũneenany'a wĩ mwanya na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wamama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya, buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya, majamaa. Oya, majamaa, twendeni. Bei ya chakula kimepanda, na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Boss, siogope. Mko wengi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye na kũtambany'a ĩmwe. Komanda wa maovisa ma volisi Kĩsaũnĩ, Titus Karuri, nĩwaumya wĩtano kwĩ mĩvĩa yonthe ya ũsesei kwĩkala yĩkinyĩe matukũ 9 kũmulĩka mĩtuo mĩthũku ĩvindanĩ ya ũsakũani. Titus aneena ndeto ii ĩvinda yĩla watwaĩsya ũmbano na nzama ya mĩvĩa ya ũsesei. Angelina Muse na maũvoo aa. Aineena ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na komitii ya kũvangĩthya ũsakũani kavindanĩ ka ũsakũani mũnene, na ũla ũkethĩwa kyumwanĩ kyũkĩte wa kelĩ, komanda wa volisi kauntinĩ sya Kĩsũanĩ Titus Karuri nĩwaelesye kana maovisaa ma ũsesei nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana mũuo kavindanĩ ka ũnyuvani na ĩtina wa ũnyuvani nĩwaĩkĩĩthw'a. Tumejiandaa vilivyo, mashirika yote yamejiandaa vilivyo. Tumekuwa na mabaraza na mikutano ya hadhara kadha wa kadha. Wananchi wetu wameelimishwa vya kutosha jinsi ya kuweka amani, jinsi ya kupeana ripoti kwa vitengo vya kiusalama, japo iwapo kutatokea jambo. Ĩngĩ, komanda ũũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makũingĩanĩsya ene nthĩ aiweta nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. O na ũu wĩ vo, mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Mvita, Ronald Mwiwawi, nĩwakũlya amũika maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa ka ũsakũani. Isikuwe kwamba ni tatizo la kiusalama. Sisi tunawahakikishia wote, wafanyabiashara, wakaazi wa Mombasa, pwani hii, siku itakapofika ya kupiga kura, amka asubuhi, nenda upige kura, rudi kwa biashara yako, endelea na biashara yako, endelea na maisha kama kawaida, na tutakupatia usalama wa kutosha. Ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũsũvĩo wa kwĩana kavindanĩ ka ũkũna kura. Aweta kana maovisaa ma volisi makaĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo. Na pia kama serikali tumejiandaa vilivyo, vikosi vyetu vya kiusalama viko tayari, kila kituo kitalindwa vile inavyopasa, na tunahimiza watu wote wa jimbo hili ama wa eneo hili la Pwani, kusikuwe na wasiwasi wowote, kusikuwe na taharuki yeyote. Kavindanĩ kau nake ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa volisi IPOA kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, Hussein Adan, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkũvikĩĩa kũthũima ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi ũndũ vaĩlĩte kavindanĩ ka ũnyuvani ayenda ene nthĩ mavikĩe kũtanĩa demokrasia yoo ya kĩũteti kwa mũuo. Pia tuko na hotline tulipatia wananchi na officers wa polisi wapige toll free number. Tuko na toll free number 1559, 1559, kwamba unaweza piga bila kutumia pesa yako kutujulisha kama kuna shida yote na watu ya usalama, na pia officers wenyewe vile tunaangalia maslahi yao, tunawapatia hiyo namba pia kama wamedhulumiwa wenyewe. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya ũsakũani 2022, mwandĩki witũ Daniel Mwongela nũtũmbanĩsye livoti ĩ mwanya kũkonĩa mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa Wiper Wavinya Ndeti. Mwandu Wavinya Ndeti nĩ ũmwe katĩ wa ateti atano ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ e ungu wa mwavulĩ wa kyama kya Wiper. Yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee Mwandu Wavinya Ndeti kwĩthĩwa e kĩng'anĩonĩ kya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya kaunti ya Masakũ, vala no ũsakũaninĩ mũvĩtũku ũnaĩ na ũsindani mũvyũ na ngavana ũla wĩvo, Doctor Alfred Mutua. Ũu w'onthe ndũũkaa ĩtina wa kwĩthĩwa e mũsakũe kwĩthĩwa e mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani, vala weethĩiwe e ovisinĩ ũsu wa mũyumbe kwambĩĩa matukũ 29 mwei wa 12 mwakanĩ wa 2007 nginya matukũ 4 mwei wa katatũ mwakanĩ wa 2013, ũndũ ũla watumie ndeyosea nguma mbingĩ nũndũ wa kwĩtha aĩ katĩ wa aka ala maĩ ma mbee kwĩtha me ũtongoinĩ ĩvindanĩ yĩu. Nĩnĩthũkũmĩte ta MP wa Kathiani. Nĩnũkĩte namba 1 Kenya kũtũmĩa mbesa sya CDF. Also ngathũkũma ta assistant minister nthĩnĩ wa serikali ya Kibaki. Nĩthũkũmĩte ma president elĩ, ngathũkũma Kibaki na ngathũkũma Uhuru. Na keka andũ aya maionaa wĩa wakwa kana nĩtonya, mayĩmbwa manengae wĩa. I was the assistant minister in the Ministry of Youth Affairs and Sports. Na nĩ nthĩnĩ wa Ministry of Youth Affairs and Sports, I was in charge of National Youth Service and Youth Training, Youth Fund. Ĩvinda yĩu nĩnatembea kĩla vandũ ndinenga syana mbesa, youth, mbesa sya ũthũkũma. Nĩũngamĩe NYS, National Youth Service, mũyaĩw'a corruption kana syĩndũ syaendee kũu. Nthĩnĩ wa serikali ya Uhuru, nĩnĩthũkũmĩte ta chairperson wa Kenya Water Institute. Nĩnanengiwe kĩvĩla kya Chief Administrative Secretary nthĩnĩ wa ministry ĩmwe ila nene Kenya, Ministry of Transport, Housing, Infrastructure, Shipping and Maritime na Public Works. Public Works, nĩna in charge ya Public Works also. Public Works, ninyie nĩnahakikisha projects syonthe sya serikali nĩsyaminwa on time and within budget. O na ũu wĩ o vo, nthũ syake sya kĩ-ũteti nĩsyĩthĩĩtwe syĩmũkita mũno na kũnyungunyĩsya ĩũlũ wa masomo make, ĩndĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o, o ũndũ ũmwe na koti, nĩ kana Mwandu Wavinya Ndeti asomeete maũndũ ma ũtũmĩi wa kombyũta na maũndũ ma ũtandĩthya, vala wĩthĩĩtwe ndasomea imanyĩsyonĩ syĩ kĩvathũkany'o, kĩvo kĩmanyĩsyo kya Wits University kĩla kĩ nthĩ ya Ũingelesa, kĩmanyĩsyonĩ kya South Bank University kĩla kĩ UK, vala wasomeie maũndũ ma computer science. Kũlilikanwa kana mbeenĩ nĩwasomeete kĩmanyĩsyonĩ kya South Bank University, vala weethĩiwe akwata valũa wa Diploma in Computer Studies. Nyie kĩla ndonya ũtavya competitors makwa, number one, nĩmaekane na fitina na syĩndũ sya ũvũngũ. Nĩmũnambanangĩie ĩsyĩtwa yakwa, lakini andũ ma Masakũ nĩenda ũmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmandĩkĩĩe. Mwĩmea ndi na mathangũ, ndi mũsomu, lakini koti ndyasya Wavinya nĩ mũsomu. Registrar maandĩka ta Republic of Kenya, maandĩkĩa UK, UK yasũngĩa the Republic of Kenya. Mamatavya Wavinya nĩ kyaũ? Nĩ mũsomu, kũmbanangĩa ĩsyĩtwa yakwa. You know, Vai vandũ wenda ũkĩtaa kwĩyola max no uwe mwene. Yu ndatĩka siendee na kũoleka na masaa kũendeea na kũoleka vyũ, o ũndũ ũmwe na mĩthenya kwĩthĩwa yĩ mũvĩthũ, nĩ kenda tũlike ũsakũaninĩ mũnene. Mwandu Wavinya Ndeti nũkwathana kana kwa ekali ma Masakũ ala methĩĩtwe matakwatĩte maendeeo kwa ĩlungu ya myaka 10, ona ĩtina wa kwĩtha silikalĩ sya mĩtiũko syokie, akaĩkĩĩthya kana nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti o ũndũ ũmwe na malelũ, ũla wĩthĩĩtwe ndaelesya kana silikalĩ ĩla yĩvo nĩyemetwe nĩ kwĩanĩsya. O na kau nĩtũnakwataa mbesa nthĩnĩ wa Machakos County, nũndũ mbesa sitũ itanatũmĩkaa nesa, Masakũ ĩla tũkwenda nĩ Masakũ ya andũ maitũ membwe na lĩu mwĩanĩu wa ũya na wa kũthoosya, andũ maitũ membwe matonya kwĩyĩũngamĩa kĩ-maisha moo, na tena wĩthĩe no tũthũkũme ĩmwe namo nthĩnĩ wa maendeeo ma Masakũ, wĩthĩe Masakũ yitũ nĩyaendeea. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya katatũ Wavinya Ndeti kwĩthĩwa kĩng'anĩonĩ kĩĩ kya ũngavana, vala ũtwi wa savalĩ yake wĩ mokonĩ ma ene kula vaa kauntinĩ ya Masakũ. Why? Nĩ kyaũ ngwenda ũtw'ĩka ngavana wa Masakũ? Nũndũ nĩ na experience, naĩ nĩthũkũmĩte, naĩ nĩsĩ andũ maitũ ma Masakũ kĩla mendaa. Nyie nĩsyaĩwe vava na ngaewa vava. Kwoou mathĩna maitũ maingĩ nĩnĩsĩ kuma nĩ kana mpaka yu myaka ĩsu navika. Kwoou kũthũkũma andũ maitũ vayĩmbwa ve kĩsii. Nĩkĩ? Nũndũ number one, ngekaa kĩla andũ maitũ mekwenda. O tũendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũũ mũnene, nĩ kana ene nthĩ nĩmaendee na ũkũlwa kwĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani mũnene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV, ala waetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda, etha itwalyũle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ĩngĩ nĩtũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kĩwĩoo mbovo. Tiwa nesa, no Ngai aĩthĩwa naku.